Duarbagory Press Club abitung pen dolamara hemaing tiarong kahumridam. Lakhain ko retrok Duarbagory constituency ke parlo dolamara hemaing tiarong arat pen Duarbagory Press Club asa hemalong birta ke pali ateng pen pherang ke abitung atum humridam si thekdamlong Jal Jeevan Mission scheme asai hem mate JJM scheme ki kim kasai oi. Haladak arong arat atum pen nang ke pachini du na tengke tang pami miako pensi lang ki duadim tahinu edlo la pen lang ke pang pen adimalong adip ka vedeta jok mokupai ke lang nu pen komat niaw sojong si jang chok pulote Karbi Anglong Mass Council pen adai chi NG la pen lang adip ka vedeta jok kupine api jang chok pen kithu ki uyalang rada tumjun nang phrui pen kiso asona sondo kok pulote adai chi NG komada bang phulo puta ningki bialam therat pen pherang kya thengnu che paklang pon adun thu ningje pon non pen le lapuson pulote kupulo kai ke amat ke nili tumta hemdo verwe la pen chelang dun ver thek the la sinon der de ko nang patang pi serak tha pusi chuning ripon la pen long le hem phu phanta chingki ke pin pen si bangso JJM scheme bidam ko ka phuthak long le hem phu pen sitamin ningdu kalam the chipaklang pon Dehuri Penamo Singti 365 News India